Кӗтме пӗлекенсем телейлӗ. Паян Шупашкар районӗнчи Ишлей салинче ултӑ тӑлӑха хваттер уҫҫисем пачӗҫ. Ишлейри Совет урамӗ 72-мӗш ҫурт. Хӑй хӳттине акӑ ӗнтӗ иккӗмӗш ҫул йывӑр шӑпаллӑ ҫынсене йышӑнать. Нумай ачаллӑ ҫемьесене, юрӑхсӑра тухнӑ ҫуртсенчен куҫакансене, хальхинче вара интернатсенче ҫитӗннӗ ачасене. Ачасем теме йывӑр вӗсем пирки, хӑшӗ-пӗрин хӑйӗн ача пур ӗнтӗ. Ашшӗ-амӑш ҫунатти айӗнче ӳсеймен, пилӗк ҫул интернатра пурӑннӑ Анна Шурминован паянтан ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫланать. Самое приятное. Тинех ман кил, хамӑн кил пур. Ҫӑвӑнас тесен те душа кайма черет тӑмалла мар. Духовка ҫук-ха хальлӗхе, ҫавӑнпа та хам кухньӑра чӑн малтан мӗн пӗҫерессине пӗлместӗп. Сӗтел-пукан нумай лартас килмест. Ачана чупма вырӑн нумай пултӑр тетӗп. Ҫутӑ та таса, хӑтлӑ хваттерсене кӑвак ҫулӑмпа тивӗҫтернӗ. Ӑшӑ, сивӗ шыв кӗртнӗ. Пурӑн та пурӑн. Тус-юлташа чӗнме, мӑшӑр тупса киле кӗртме намӑс мар. Тӑлӑх пурнӑҫпа эппин сывпуллашма юрать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Ольга Пырочкина, Александр Петров.